Y di mesun forma aki, nos ta dicidi di brinda hunto cu bo tempran den nomber di Smith and Dollars Coffee. Yamabo bon bini. Nos ta djaluna, nos ta 19 awe di januari caba. Sigur sigur pa nos ta un placer di ta akinan pa asina aki habri un dia positivo y un siman cu tur cos bon den dje pa bo y bo famia y tur esnan rond di bo. Bon dia, esaki ta nos mainta hunto cu mi colega tambe Xiomara. Feliz mainta Ivano, feliz mainta na cada un di bosonan, hopi bendicion na tur esnan cu a lanta mainta mescos cu mi. Nos a bisa Papa Dios danki pa un otro dia, bendiciona e dia di awe. Na abo cu ta cumpliendo aña, hopi salud, hopi bendicion di parti nos Mainta Tele Aruba. Claro, esaki ta un ciclo nobo den bo bida, unico cu nos ta pidi ta pa e bida y salud, e resto Papa Dios ta take care di dje. Y awe manera Iván a menciona, ya nos riba un otro djaluna, un otro siman, y e dianan ta bay masha lihe mes, Iván. Hopi lihe. Hopi lihe, hopi actividad, un weekend grandi di eventonan di nos nos carnaval. Y m'a gosta di dje na cas cu mi cu mi pay per view trankilo. Cuminsa sinta den mi sinta den bo beach beach stoel bo sa con ke men? Rek pia trankil riba screen big screen. Hopi nice hopi nice un pabien na e ganadornan di e fin di siman aki especialmente cuminsando den muchanan. Wow, tin poco tumba tremendo. Nos muchanan. Nos ta mira cu e parti di areglo y composicion ta creciendo mas y mas. Y nos muchanan a presenta por La Goma un tremendo evento cu a combina, mirando e cantidad di participante, a combina dos evento den otro. Ke men cuminsa cu e infantil y si infantil juvenil y caba den e grandinan. Y esey ta ta great con a haciele pasobra realmente ta mucha ke men e ta djasabra berdad pero ta mucha y manera nos a bisa nan a tuma nos sugerencia cabe duna nan premio y despues bo ta sigui cu grandi y asina la bay tambe. Asina la bay. Sigur sigur un pabien na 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 esaki a haci historia tambe no Rocco y famia a haci historia yu muhe ta gana den e juvenilnan y e mes ta corona tambe como rey di tumba binti binti seis. Te cuando corona Rocco tin caba? Osea m'a invité no? Di tumba e tin masha hopi di chikito no? E tabata di chikito ke ta canta tumba. Nos a combersa un rato den marduga despues ei, ma dun'e naturalmente su pabien. M'a invité wak si e por logra ainda pa djarason. Den e ultimo tanda di e programa nos por tin Rocco. Nos ta bai wak ainda si nos por logra. No ta no tin problema. Rocky bo ta di bani cas. Rocky ta ta bin cas tur tur weekend bin puntra pa mi ruman homber si ta ei. Sí? Y ami ta ta bis'é cu no. Dicon? Dicon? Pa maldad. Sucé. Anto bo ruman ta drumi paden? Mi ruman ta paden pero mi dice cu mi ruman no ta ei. Rocky ta cora bobo. Roderick. Bo ta bon mucha. Eh, pero Roderick ta di di Madiki, shona, di Madiki, si, nice persona, su famia tambe, hopi contento, di berdad. Y un famia hopi talentoso, hopi talentoso. Jammer cu e cantidad di tumbernan a cay hopi atras, hopi cortico pa falta di keda cla. No hopi participacion, no? No, hopi pa keda cla cu nan composicion of training. Y nan dici, Pasá, pa mi bay haci un mal trabou, miho mi no hacié. Ta comprende esey tambe. Bo wak, ta tin un encuesta, ma haya e, mi sa si bo wak logra un encuesta tocante di tumba, pakico abo no lo asisti tumba. Tin hende a bisa cu, of e, e, ma wak diferente opcionnan cu bo ta tin, pero esun cu mas hopi hende a reacciona ta bisa pasobra nan no ta toke tog den carnaval. Y p'esey nan no ta bay. Ya. Por ta ta sugerencia pa pa esnan cu ta organis'é y den carnaval tambe. Pa mi ta wak e evento. E ta un evento cu no ta un evento cu ta henter aña, ta un be pa aña e ta bin. E ta un evento tambe pa pa yuda genera e fondonan necesario pasobra pa carnaval ta ta hiba hopi placa. Pero e ta un cos si, e ta berdad si cu den paradanan bo ta suppose di tokele tambe, bo ta suppose di laga nan duna nan presentacion. Ke manera esei ta un di e, e nan hasi un encuesta, nan hasi manera un sondeo pa wak pakiko e ora no tin hopi participacion, e hende no ta bai hopi anto, y esei a sali mas na kla. Ta tin e di dos ku ta sigui el e ta, ta paso e no ta algo di Aruba. Esei tambe ta, mi no ta acuerdo. No, pero ya, esei ta e sondeo, no? Nan hasi un sondeo pa hasi manera un pakiko, e pakiko, ku hende por ta no ta mucho interesá den dje mas, entonces esei a sali na kla. Wak, wak e fiestanan, e ritmo kombiná ku tur, tur banda ta toka konstant. Un merengue, ku tur banda ta toka. Nan ta di Aruba, no? Sí, pero e nan no tin ku bai, Ivan, nan tin ku tok'é mas. Sí, Esei ta e kos mi ta kere. Rònt di tur e koki ta bai pa toke mas. Ya. Den un notisia internashonal, loke ku a shòk tur hende awe mainta ta na Spaña, den e sur den Spaña ta tin un aksidente di trein. Dos trein di velosidat halto ta dal frontal den otro. Un di nan na kaminda mester a sali for di su rail, krusa, kai riba e rail di e siguiente ku tabata bin di konekshon kontrario. Te na e momento aki nan ta teamnan di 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 cruznan kora, polis, brandweer tur ta trahando ketu bai pa asina ki purba di skapa esnan ku ta na bordo. Un hopi hende a keda herida i te na e momento ei mainta ku mi ta wak notisia un diesdos hende a pèrdè nan bida i nan ta teme ku lo bai tin mas di esaki pero atrobe kosnan ku ta pasa. Ya, nos ta bisa atrobe Papa Dios spar kada un di nos. Esei mi ta bisa tur mainta ku bo lanta. Duna danki sigur na bida ku bo ta haya riba pantaya nos tabata tambe parti di notisia internashonal akinan kaminda ku ta algu di lamenta. I enan bo ta wak e Kaminda el a sosodé. Korekto, e ruta kaminda ku el a tuma lugá. Peka si, atrobe. Abo ku a lanta awe bo ta bendishoná bisa Papa Dios danki nos riba un isla bendishoná e libra nos di di tur e aksidente di morto i atrobe semper mi ta bisa no mi ta mi sa abo Ivan pero mi sali feka semper bisa Papa Dios Claro mi ta entrega bo korekto Anke ta djis krusa Djei pei Ivan ta bin na pia mi pero Ni na pia bo sali e pidi Dios kuida bo riba Si esei mi kaminda. wela tambe siña mi semper pidiele pa bo sali Bo regresá bon bèk i bo haya bo famia tambe bon bèk pa kas. Semper pidi esei. Exactamente, esei ta berdad. Ayera ta tin parada di fantasia den bon ambiente, nos a mira esaki un rato na television. Generey, Generey no, Angie, Angie, Angie a hasi un trabou, e tabata su so, picao. E tabata su so pero a hasi hopi bon. Angie, pabien, bo asina duna nos tog e descripcion di tur e cos bon ambiente cu nos muchanan a goza di dje ayera. Masha leuk mes, cortico, pero hopi hopi leuk. Muchanan a goza enorme den cayanan di San Nicolas. Un cos tambe cu a resalta hopi ta e control di trafico, dus den bo ta bisa djasabra, djadomingo tabatin hopi control di trafico y a produci hopi boetnan tambe cu nos por a wak. Pero ta ta tin hopi remarke riba e controlnan ta ok, nos ta comprende pasobra tur hende mester tin papelnan na ordo, pero esaki no ta evita accidentnan hopi grave cu ta pasa door di alcohol. Anto esaki nan ta un di e remarkenan bin dilanti tambe cu si ta controla papelnan pakico no ta bay di biaha controla laga hendenan supla. Esey actually ta suppose ta e idea di e campaña cu Cuerpo Policial y Fundacion Zinnia Ku awor aki asta nan ta bende na botika, bo ta haya e self test ku bo mes por wak, bo a dal un par di biña, bo a dal un par di biertjes, bo ke wak si bo ta kapas di kore outo, si ta oké, bo por hasi self test aki nan. Anto esei ta bisa bo, no, bo no ta oké, bo tin ku yama un hende pa kore outo pa bo. Pero esei ta ta remarkenan ku a bin, pero mi ta komprende di parti kuerpo polisial i hopi bes nos mes ta keha ku hende por dal bo outo te en tin seguro, en tin en tin nada. Anto abo ta esun ku ta bai pera bo claim, pasobra bo tin bai claim. Ke e kos aki ta pasa Ma netamente tambe komprondé, ku esei lo ta bon kisas nos por invitá atrobe nos amigonan di Liliana, si. seguro, bini papia un rato ku nan pa komprondé Seguro i si polis. si mi dal den bo outo i ami no ta sigurá, bo seguro ta bai tras di mi. Pero si no. Asina bo tene. Mi ta mi ta bai duna bo un par di ehèmpel. Tin kasonan a yega te korte. Eksakto. E persona no tin seguro, no tin trabou, unda i kon bo kier. Mi ta bisa esaki semper. Bèrdat. Un galiña plumá una mas bo ta bai ranka pluma di dje. Ata bo ei bo a keda ku bo outo na wèrki, abo tin bai hasi bo no, dus bo tin bai Mishi ku no bo claim, claim. bo tin bai mishi ku bo claim pasobra bo mester di bo outo. Anto esakinan ta kasonan ku tin hala na korte. Ku ki bo hasi ku ki kiko? Ya. Te einan bo ta yega pasobra e persona no tin no tin trabou. Ta interesante pa nos haña Sí. e ekspertonan un dia pa nos ègt papia riba espesífikamente riba e E tema. sí, i e parti di straf tambe kiko bo por hasi òf kiko nan ta hasi ku nan den kas hasi. Nan ta straf sí, no? Mi ta kere trabou komunitario algu asina pasobra si un hende no tin trabou i ban kom bo por wara te dia un trabou pa pone beslag pero si e lo dura. Ya. Ya. Kosnan ta pasa. Bon. Sin mucho mas, aki ta un otro dia, nos invitadonan awe, nos ta spera nan djis aki rato, pero mientras tanto laga nos bawa un rato, no di tempo, esei ta bin djis aki, nos ta bai prome cu informativo. Ban pensa aki un rato. Den e parti di informacion cu nos tin pa bo meinta, Directie Natuur en Milieu a topa cu un situacion inusual na un sitio di construccion. Un shoko a construi un neishi den un cero di santo cerca di un tuberia den e area di construccion y mas cu claro esaki ta bira un peliger pa e animal y su cria. Directie Milieu en Natuur, Natuur en Milieu, a tuma control di e situacion mesora pa proteha e habitat di e shoko y e construccion mester a para pa un rato pa asina por mira kico por haci pa move e neishi di e shoko pa un caminda mas sigur. Shahaira Cruz, relacionista publico di DNM, a indica cu e proceso a bay bon Y un comunica y cu comunidad por a raporta na momento cu topa un neishi di shoko den un lugar cu por ta un peliger pa e animal. Akinan nos ta presente caminda un shoko a dicidi di usa un hopia di santo pa traha su neishi, pero tambe e tin un tuberia caminda cu e ta usa esey tambe pa traha su neishi. Dus e yamada ta pa Konsientisá pueblo pa ora ku tin konstrukshon pa tapa tuberianan ku ta eksponí eksponí i tambe benta un lona ariba un hopiá di santo pa evitá ku e shoko ta adoptá òf skohe e lugar lugá einan pa traha su kas. Nos ta informá e doñonan di e tereno òf e área unda e shoko ta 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 presente i nos ta pidi kolaborashon di e personanan pa stòp n'e momento ei ku konstrukshon òf kualke desaroyo di e área te ora ku e shokonan mes disidí di bai òf ku ta bin e plaatsing di e neishi artifisial ku nan por bai einan. E konsekuensia ta ku pa hendenan stòp ku konstrukshon Paso si nan bai sigui traha e shoko ta bai, e ta bai bandoná su neishi. Ya, e ta spanta, e ta bula bai i tambe e e ta e ta raak verstoord i asina nos ta kaba ku e populashon di shoko paso hendenan ta bai sigui konstruí i nan ta bai kita e santo, kita tur kos. E idea ta pa laga tur kos na e momento ei manera ku e ta, paso si nan ta bezig ta Tin webo eiden, nan tin yunan, esakinan ta tarda ban bisa dos pa kuater siman pa nan krese, pa nan brui i tambe te ku dos luna prome ku nan ta bula bai i bai kis un otro lugá pa pa nan kas. Ta dos lei nos ta trata di dje, e Natuurbeschermingsverordening i tambe e Landsbesluit Bescherming Inheemse Flora en Fauna i esaki ta deskribí ku no mag di mishi, no mag di stroba, no mag di mata, no mag di destruí ne e e área, e dus e kas. Tampoko por mishi ku webonan, tampoko por mishi ku e yunan. Dus e lei ta deskribí tambe e e e boetebepaling ku bo por haña pa si bo hasi un di e aktonan aki kontra e shoko òf e neishi di e shoko. Nos ta traha basta di serka ku Parke Nashonal Arikok I tambe tin otro plata otro organisashonnan ku ku ta hasi e trabou einan. Nos mes no ta hasi e trabou einan. I kaminda nan ta instalá bèrdat e e neishnan artifisial aki, pero no ta no ta sigur ku e shoko ta disidí di bai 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 skohe pa bai e den nan. Dus ta keda na e shoko si e ta bai muda bai den e lokalidat di e neish artifisial einan. Mester yama na Directie Natuur en Milieu òf tambe riba nos wèpsait dnmaruba punt org òf riba nos Facebook page bo ta haya un survey, nos ta yam'é un radar di shoko, kaminda bo por registrá e lokalidat unda e neishi ta, Saka un potret di e di e lokalidat i di e shoko si bo tin esaki i nos di parti di inspekshon ta bai verifiká e lokalidat ku tin en bèrdat un neishi einan. Nos ta pone un aviso si ta un tereno públiko nos ta pone un aviso i riba e aviso ta splika kiko mag òf no mag eigenlik pa hasi ku e momento ei. Pa ku e shoko bo no por mat'é, bo no ta strob'é, bo no ta kibra su neishi, nada di esaki. I dus nos ta hasi e parti di monitoriá, sigui monitoriá e neishi di shoko te ora ku e shokonan disidí ku nan ta bandoná e lokalidat. Sigur sigur, masha bunita animal pa wak. Djabièrnè mainta tabata un dia importante pa FTA y tambe Aruba Bank su empleadonan pa motibo cu e banco a logra un convenio colectivo di di Obrero, CAO, nobo pa cuatro aña cu FTA, Federacion di Trahadornan Arubano. E acuerdo ta inclui un aumento di contribucion di pensioen dje 5%, mehoracion di seguro medico, ahusto di costo di bida alinea cu SBB y mas permiso pa ausencia familiar. Cu e CAO nobo aki, Aruba Bank ta reafirma su compromiso pa bienestar, siguridad financiero y un ambiente di trabou sostenibel pa su empleadonan. Awe mainta ta sumamente orguyoso paso nos a bini hunto conhuntamente cu FTA pa firma nos contrato colectivo nobo. Despues di algun negociacionnan hopi constructivo, profesional y eficaz den un tempo hopi cortico nos a logra di yega na otro pa locual ta un contrato colectivo nobo pa Aruba Bank su empleadonan. E periodo e biaha aki nos a logra pa nos cera e e contrato colectivo aki pa cuater aña, cual Aruba Bank ta garantisa eigenlijk na tur nos empleadonan un pakete solido y cu ta sigura nan siguridad financiero y tambe stabilidad. Un di e kambionan mas importante ku a wòrdu introdusí ta e oumento di kontribushon di empleador pa 15%. Pero e CAO nobo ta mira mas aleu ku solamente salario. E ta enfoká riba bienestar, salud i famia. E mehorashon di permiso di ousensia di un pa tres dia ta fortalesé e sosten pa empleadonan. Dunando nan mas tempo pa nan por cuida nan famia inmediato na momentonan delicado di salud. E seguro medico mehora ta duna nan mas seguridad y trankilidad. Limit di costo di bida alinea cu limit di SVB tambe ta yuda proteha e poder di compra di nos empleadonan. Aruba Bank ta considera su empleadonan komo e rekurso di mas importante i ta sigui komprometí ku fomentá un ambiente laboral ku ta enfoká ariba sostenibilidat, un ku ta husto i ku ta orientá ariba futuro. Nos a logra un cao den kual, i mi ta kere ta ta importante pa resaltá esei, e enfoke no tabata tantu e benefisionan primario, pero a enfoká hopi riba loke ta e benefisionan sekundario. I esei ta sumamente importante. FTA pa e ultimo dos añanan aki ta pushando no solamente akinan pero na diferente di nos CAOnan beneficionan secundario y en todo caso sigur loke ta trata pensioen. Ta algo cu hopi biaha nos tin e tendencia di no pensa riba dje, tin biaha nos no kier pensa riba dje tampoco pasobra pensioen ta bin cu edad, pero e ta un hecho cu si nos no prepara Pa ora nos yega einan, ora nos yega einan nos tin un problema. I manera Melissa menshoná, nos a logra akinan un cao na unda ku e dunadó di trabou i e trahadó konhuntamente ta kontribuí en total 20%, kual ta algu ku ta, kual ta un porsentahe ku ta sigurá un penshun na final di bo karera ku bo lo por biba di dje. Pues esei pa nos ta sumamente importante. Banda di esei a menshoná tambe entre otro aspektonan ku tin di ber ku kuido i tambe ku famia, ku e tempu ku bo bo por dediká, kual ta sumamente importante. Dus mi ta kere e ta e ta un ehèmpel tambe pa demostrá ku den negoshashon e enfoke no semper mester ta solamente riba e oumento di salario ei. Tin otro beneficionan secundario cu ta di hopi importancia y cu nos no mester perde eseinan for di bista. Banda di esei a menciona tambe cu nos ta papiando di un cao di cuater aña, cual no ta e aña aki, aña pasa eigenlijk cu el a worde negocia. Nos a ta algo cu nos a ripara cu varios empresa a kies pa bay un tiki mas largo cu e standaard di tres aña, cual ta duna. Ta duna un seguridat, e ta duna trankilidat tambe pa tur dos banda, tantu pa e dunadó di trabou komo e trahadó, pasobra bo sa kiko bo tin pa e próksimo kuater añanan i e empresa tambe sa kiko si kiko ta loke e mester tene kuenta kuné pa e próksimo kuater añanan. Pues sigur sigur un bunita cao. Danki na e team negoshador di Aruba Bank, danki tambe na e team negoshador di FTA, nos director di negoshashon señor Ryan Gil, nos delegadonan y tambe tur e miembronan cu nos tin akinan na Aruba Bank cu a sa di continua nan confiansa cu nan ta pone den FTA y mi ta kere sigur na tur esnan envolvi hopi pabien. Sigur sigur un pabien na ambos partido cu e logro aki. Den un conversacion cu Errol de Freitas, presidente di San Nicolas Business Association, ta papia riba e refineria y desmantelacion di esaki. Pero for di momento cu presidente Trump a detene presidente Nicolas Maduro na comienzo di e aña aki, tin diferente conversacion pa habri e refineria bek, pa asina procesa combustibel di Venezuela. Nos no tin un propiedat einan ordinario, e ta un, nos tin un puerto ekstraordinario. Meimei di tur e refinerianan, e diesungu refinerianan den den Karibe, ta esun kinan di nos i di Saint Croix ku tin e kapasidat di lokual bo ta yama sour crude. Resientemente nos tabata riba un programa di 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 Aldrich Mainta pa duna ful splikashon di esaki. Anto Mi ta bai bek, mi ta bisa e tema di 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 lokual ta desmantelashon e ta bai bira un realidat, pasobra tin kos en bèrdat ku no ku no haña su atenshon despues. Bo sa den tur e tubonan bo tin ku keda pòmp nitrogen, e no ta algu barata pa bo mantené nan. Pero mi kasa dos aña pasá esei a para, anto op gegeven moment bo tin un parti supstansial ku tin ku ku tin ku ku tin ku wòrdu desmantelá. Pero di otro un banda, ya, fuera di lokual nos tin den nos supsuelonan, ya, ata Wak wak kon esaki ta kai den nos kochi. Dia tres di januari Trump ta hasi su move anto petroleo di Venezuela ta back in the picture. Awo a mi haña straño. Pa mi si bo sa Kòrsou tabata na tabata na Washington papiando ku Chevron e dia despues ya. Mi no sa si nos kontaktonan a yega einanan. Mi ta tin e chance di chat cu señor Frank Cobos un rato, cu nos tin hopi bon sinergia, ya. So papiando nos no ta mucho leu di otro, pero en realidad ta cu, bo sa, si bo, si bo ke bay lihe, bay bo so, bo sa. Pero den caso aki nos tin cu wak e koki kek de kat uit de boom, pero mi ta bisa no bay haci, no bay haci nada. Nos tin cu sinta un rato, laga, laga e polvo settle, laga e polvo zet. Anto loke kombersashon a tuma lugá pasobra ku no definitivamente nos mester por ta den e picture. Si bo wei den entrevista ku ora e deshete refinerinan ku a bai reuní ku Donald Trump, Armstrong ta un di nan i Armstrong a menshoná Aruba, Armstrong a menshoná Kòrsou. Bon, entre e islanan di Aruba i Kòrsou tin diferensianan. Nos ta un refineria di sour crude, nan ta un refineria di sweet. Awor ke men nan nan por hasi e clean products nan, diesel, gasolin, kel kone. Anos, segun mi profesionalnan ku ta papia ku mi, nos a stop esei na 74. Awor, lokual lo tin ku wak konsiderá e ora ei ta lokual nos yama un upgrader, right? Un upgrader kaminda nos lo tuma, nos lo tuma e e e kon ta bisa? Nos a tuma e crude, si tur kos bai bon, nos a tuma e crude di di Venezuela. Right? Nos a verwerke den un proces como pa saki nafta, manda bek pa nan sigui por drill ei banda y nos e resto lo bay Merca of unda cu sea. Pero mi no ta papia un perspectiva di un experto riba e tema, pero un cos si, Dios a haci asina cu e oportunidad ta den nos man. Awor ban tuma un decision. Ma tende di data centers, ma tende grid, ma tende tur soort di cos. Ya? Pero ora mi bay midi cua ta trece ingreso mas hopi y mas lihe. I kiko ta e industria ku nos konosé mihó? Awor, ami ta pidi na e profeshonalnan tene kuenta ku medio ambiente, tene kuenta ku tur kos, pero no pari e oportunidat ki for mesa. Komo ultimo parti di nos mainta informativo, nos ta bai di biaha. Kiko Mecho tin pa informá pa nos? Adelante. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Pronóstiko di tempo ta keda un fenómeno impredisibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di sol awe meinta, seis minüt pasá di shete, i e datonan registrá ta bálido pa nos tempu lokal awe djaluna, diesnuebe di yanüari. Un bon siman i bon bini na e siguiente pronóstiko di tempo pa awe i loke ta spera mayan djamars. Segun e datonan suministrá awe promé parti di dia, promé ku mèrdia, nos lo ta entre solo i solo parsialmente debí na e kantidat di nubianan pasando riba nos isla. Mèrdia entre un or i tres or di atardi nos ta spera un chèns pa un yobida parsial, si no e atardi miéntras solo ta baha nos tempu ta keda entre solo parsial i solo skèrpi te ora e baha kompletamente i pèrdè den horizonte. E sensashon di temperatura mas kalor ta rònt di 32 grado entre diesunor i unor di mèrdia. E chèns pa yobida lo baha e temperatura konsiderabelmente, miéntras e informashon di e pronóstiko ta indiká ku generalmente nos isla ta kubrí pa 48% ku nubia, ku eksepshon den oranan di mèrdia ku nos lo tin mas formashon di nubia pasando. Solo ta baha awe tardi, 36 minuut pasá di seis, i esaki ta informashon di e tempo te na e momento aki pa nos tempo lokal i ta bálido te 12 or meianochi. Pronóstiko pa awe nochi ta bisa ku biento ta sigui duru ku un forsa di biento entre 26 pa 47 kilometer pa ora. Shelo lo no ta muchu kla. Nos lo tin e mesun kondishon ku nos tabatin den dia ku basta nubia den sirkulashon. No tin indikashon ku nos ta spera yobida, sinembargo e chèns pa yobida ta apenas un 4 a 5% ku lo ta un yobida pasahero i ta varia di lokalidat. Ban wak un rato e pronóstiko general pa e tempu di mayan djamars, 20 di yanüari. Ku e informashon di tempu bálido pa awe i djamars nos ta deseá bo un bon siman. Te n'e próksimo segmento di nos pronóstiko di tempu lokal. Esaki ta nos mainta, nos a conclui nos mainta informativo, nos prome guestnan ya ta seca nos. Xiomara ta bay conversa cu Cota Club. Djis ora nos ta bek. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. ¿Sabías que ahora contamos con un salario mínimo por hora? DAO tiene un anuncio importante. A partir del 1 de enero 2026 es obligatorio en todos los sectores laborales pagar al trabajador el salario mínimo por hora de 11 florines con 58 centavos. También hay cambios en el salario para el empleado doméstico. Calcula tu salario con la app Sueldo y obtén más información en daoaruba.com. WhatsApp 593-6934, teléfono 523-7720. Boso wak e ta nos oficina ora cu ami cu Ivan tin cu traha show, asina nos ta traha show manera boso na wak den comienzo. Pero shownan awe ta djaluna, alegria cu energia positivo nos ta habri un otro siman. Pidi Papa Dios pa e bendicion manera semper, pa bendiciona henter siman, no pa nos so, pa bo tambe, claro cu si. Esei bendicion ta bin di mes ora cu bo tin fe. Anto awe mainta mi ta sinta cu Kouta Club, anto shownan si ta ta tin hendenan cu a cana ayera ruta di vooral e parada di fantasia ta hendenan ki. Anto un cos ta hopi importante, nan ta traha na bienestar di nos oido shownan. Bo sa ki dusha ta cu bo por cuida bo oido? Paso si no bo tin cu puntra esnan kisas cu no tine mas. Anto p'esey nos ta cuida oido di tur tur hende na Aruba, di chikito bay te esun di mas grandi. Feliz mainta, con abi cu bosonan? Masha bon, feliz mainta, danki. Contame un poco, ayera boso ta ta den parada? Si, si, ayera nos a bay cu un grupo mas o menos di dies entre miembro voluntario cu ta yuda nos. Nos a bay riba e ruta di Parada di Fantasia, nos a cana e completo y nos a bende hopi earplugs y bo ta echt wak cu e pueblo ta mas hopi mas consciente, nan ta warda nos yega, nan ta pidi nos yega, dus manera cu nan ta wak nos di leu bisti cu nos blusa blaunan di cu nos scu di quota, nan ta zwaai nos pa nan cumpra nan earplugs. Dus nos ta hopi contento cu nos trabou cu nos ta bin haciendo ya pa casi cuarenta aña como club, dus bo ta echt wak cu e mensahe ta yega eyfonan den nos cerca nos comunidad. E ta hopi importante pa nos cuida vooral ayera cu ta parada pa nos muchanan. E ta importante pa bo wak cu manera bo a menciona algo cu mi ta haya hopi pero hopi bon cu por fin nos hende ta cuminsa comprende cu bo oido ta un otro joya precioso mas un regalo. Enton bo tin cu cuid'e pasobra una bes cu e worde afecta E operashon pa bo haya esaki bek ta unu hopi kostoso. I kasi niun hende tin plaka pa esaki. Enton ta p'esei mes ta importante ku bosonan ta bende esakinan. Pero hopi hende lo puntra pakiko bende? Pakiko bende? Nos ta nos ta bende pa motibu di ku e plaka ku nos ta rekoudá nos ta hink'el e bek den komunidat. Nos ta us'el e bek pa e kousa aki. P'esei nos ta bende earplugs. Tur kos ta bai bek den diferente proyektonan ku bosonan tin henter aña, korekto? Sí, sí. Anto e parti aki di bende earplugs durante karnaval, e un aña anterior, dos aña pasá, nos a hink'é bek den un sistema ku yama Red Cat di marka Lightspeed. E ta un audio system ku ta balansá e sonido den un klas. Esei ta hasi ku e mucha padilanti sintá ku e mucha patras sintá ta skucha meskos. Ta hasi ku e dosente no mester grita òf papia mas duro òf papia ménos duro. E ta hasi ku e mucha ta skucha mihó. Dor ku un mucha por skucha mihó, e por lesa mihó. Esaki despues di un aña di eerste klas, nan a detektá ku e muchanan aki a subi na lezen met één hele punt. Pasobra nan por skucha mihó, nan por artikulá mihó. Dus e aña aki mester nos tin ku disidí ainda si e plaka ta bai den e proyekto ei, pero e ta bai bèk semper den algu bon ku nos ta hasi pa mehorá bida di hende. Esei e ta. E ta hopi importante, manera esun di skol ku bo sa hasi nos ta repantaya tambe kon bosonan ta yuda e muchanan, famianan tin earplugs. Ta hopi bunita loke bo sta hasi bèrdat. Den e higari di solo ei. Sí. Y si mi no ta equivoca tur di boso ta voluntario, ke men e ta un trabou ku bo no por paga, pasobra e ta algo di kurason. Si bo no ta gusta e koki bo no por hasiel. No, no, asina ta. E trabou di voluntario ta un trabou bunita, bo mester gust'é, e ta un trabou ku mester duna bo energia, soso si no bo no ta logra, manera bo ta bisa kana den e higa di solo ei ayera, ku nos a bai kana, nos a kana letterlijk Full e parada. Hopi respet pa boso. Nos a kana full e parada, bende zowel e integrantenan di e parada, mironesnan, echt, pero ya, nos ta hacié cu mil amor y bo ta wak hendenan ta gusta, nos miembronan ta gusta, nos ta hopi orguyoso di cu nos por hacié tambe. Bo sa esei tambe ta algo cu nos ta, nos ta, nos ta hopi orguyoso di dje, nos ta, ora bo ta riba, di riba ruta bo ta wak cu tin hopi admiracion, hopi respet pa nos di quota eifonan, cu atrobe ta duna bo un hopi satisfaccion como miembro pa bo sigui haci e trabou. Sí, traha preventivo ta algo hopi bunita. Y loke mi ke puntra ta cu cuanto boso bay cuni, cuanto boso logra bende ongeveer plus minus? Boso tin un average di esaki? Mi por bisa cu segun mi por a comprende anto, na pa e prome parada cual tabata fakkel, Nos a bende mas o menos 500 earplugs. Ayera, mi por a komprondé ku a wòrdu bendí rònt di 900. Dus e pueblo ta mas i mas konsiente, lokual ku nos ta hasiendo pafó ta yuda, entre otro e charlanan ku nos ta duna na skol. Esei ta yuda hopi? Sí, e ta yuda hopi pa bo wak ku e mesun muchanan ta kore bin bo tras ku nan florin bisa bo, señora, señora, mi ke un. E ta e ta gewoon great. E ta e ta e ta mustra ku e mensahe ta yegando unda ku e mester yega. I bo sa ke muchanan ki meta koriger nan mayornan den kaso ku nan no tin ele i ku nan ta sinti ku e zonido ta dura nan mes. P'esei ta bunito ku boso ta bai skol i ku boso ta hinka bèk plaka den e proyektonan asina ki ku mucha por skucha den e klas. Pasobra esei mes manera un mucha falta un parti di kualke materia di lès ke no a komprendé, no a skucha, lubidá e ta bai malu. Anto p'esei ta hopi importante loke bo sta hasi i ojalá boso sigui ke esaki pasobra ami semper ta kere den edukashon, den enseñansa di un pais pasobra esei ta papia hopi di e nivel di un pais ke mi ta hopi kontento bo sta hasi esaki. Otro pregunta ta bai riba e parti di sonido. Boso no a sinti ayera ke sonido ta ta regulá pasobra esei aña pasá ta ta un issue masha grandi mes ku e decibelnan ta ta surpasá e kantidat Eigenlijk ke mes ta. Mi bisa bo berdad mi no por contesta bo esey pasobra cu nos como quota cana dilanti di e parada, full e ruta nos a cana dilanti di e parada bende. Mi no a tende ainda pasobra nos tin un grupo cu ta midi e decibelnan. Mi no a tende nada di nan di ayera pa awe mainta, pero nos si nos recomendacion cu Savira por bay dieper in, e por splica Kon e prevenshon ta pa e decibel? Kuantu decibel e mester ta? Unda bo mester ta pará? Si mi ke pa Savira splika. Ok, wak, si bo ta den un lugá òf ya pafó riba riba kaminda anto, den e parada bijvoorbeeld, bo por ta sin earplugs te ku un máksimo di 80 decibel bo por ta pará einan pa ocho ora. Na e momento ku bo subi e antal decibelnan ku tres, ban bisa 83 decibel, e ocho ora ei ku bo por ta para sin earplugs bo tin ku halvere, ta bira e orinan kuater ora. I segun ku bo ta sigui subi ku mas ku tres decibel kada biaha subié ku tres, bo ta keda halvere e oranan. Ta yega un momento ku bo no por para mas pafó sin earplugs e ora pasobra bo ta bai pèrdè bo oido òf bo ta bai tin un daño grandi na bo oido. Entonces ta kumbiní òf ta kumbiní nos ta rekomendá Tur hende, aunke ku 80 decibel ta e e máksimo ku bo por para sin un earplugs pa ocho ora den djele, tòg bisti un earplug. Pasobra bo ta bo ta bezig ta yudando bo kurpa, bo ta yudando bo mes eigenlijk prevení e pèrdida di oido. Lokual hopi hende no ta para ketu na dje ta, una bes ku bo pèrdè bo oido, bo tin dos orea, un oido, una bes ku bo pèrdè bo oido bo no ta bai haña esaki bèk. Dus ta e úniko manera ku por yuda bo por yuda bo mes despues ta bisiendo un aparato. Pero tin ora e pèrdida ta asina grandi ku un aparato tampoko no ta bai yuda bo. I e implante, e cochlea implant ta hopi plaka. Dis pa menshoná esaki, e ta hopi sèn i ta muchanan te awe ta wòrdu kubrí so pa e cochlea implants akinan. Adultonan no ta hayele. I ta p'esei mi ta bisa, si bo no sa kiko ta biba den silensio, puntra unu ku no tin el. E ta, e ta algu ku bo mundu ta silensiá, bo no tin muzik, nada. I bo no por komuniká na drechi ku hende tampoko. Entonces esei ta e parti tristu ku hopi bes nos ta lubidá. I mi ta bisa, imaginá bo ora bo bai laman, anto bo orea ta tapa. Bo ta sintié fastioso, right? Imaginá bo tin ku biba asina ei ku tur dos banda di oido ku bo no ta skucha nada. E ta hopi fastioso, shona. Ta p'esei nos ta bisa atrobe, nos no ta keda zeur hasi fastioso. No, kuida bo oido, ta abo so por kuid'el i kuida di e muchanan. Pasobra hopi bes mayornan no ta konsiente, pero mucha ta hopi mas sensitive, loke mi ta keda bisa hopi bes den shownan akinan, Muchanan ta hopi mas propenso, mas sensitive nan oido ta ku di un adulto. Bo tin ku kuida su oidonan. Pasobra e ta tristu ku un mucha pabia ke no ta skucha bon bai bek atrobe na e parti di enseñansa, e mucha ta kai atras. E ta kai atras anto pakiko shon? Si nos tin e deber di kuida nan. Nos no ta stroba hende bai karnaval, pasobra karnaval tin hende ta gust'é masha hopi mes, pero djis kuid'el. Unda mas nan por haya, por ehempel, earplugs di bosonan kumpra? Tin puntonan di benta? Te awor aki nada nos no tin, nos ta bai wak si nos ta pone nan na botica, nos ta bezig cu esey awor aki nada. Mister Minute ta un lugar cu ta bende earplugs tambe y cerca tur miembro, cerca tur miembro di Quota bo ta haya bo por cumpra y bo por skibi nos na nos Facebook page y nos ta contact bo bek. Pero ora bo ta skibi nos via Facebook page ora nos kier pa e ta un grupo. Bo sa bo mester un kantidat grandi. Juist. Anto einan mi kier a bai tambe por hasi uso di boso Facebook page por ehempel pa skolnan, fundashonnan, organisashonnan, sentro di barionan pa boso bin duna presentashon tambe? Sí. Esei nos ta hasiendo aktualmente manera Savira a menshoná ku nos ta bayendo skol básiko. Esei nos ta bai e ta un proyekto ku nos tin huntu ku web. Nos ta e aña aki ta aña number dieseis ku nos ta hasiende. Ta un proyekto masha bunita, nos ta bai informá zesde klasersnan over di e prevenshon, e kuido di oido, kon e ta daña. E ta wòrdu presentá riba un manera masha leuk pa e muchanan, hopi engaging. Dus ora bo por kòntakt un di nos pa kumpra e earplugsnan pa e temporada aki nan. Klaro ku si, mi ta haya fantástiko i bo sta hinke bèk den nos komunidat. Esei ta e parti mas bunita ainda. I gradisiendo bosonan tur e voluntarionan ku tur e rutanan di karnaval bosonan tei manera boso ta un klabo bendiendo e earplugs kinan ku mi ta haya masha fantástiko mes i atrobe nan ta earplugs ku ta kómodo nan no ta inkómodo bo no ta sintié mes ni pa mucha ku ora pa adulto ke men bo mester sinti miedo tampoko pa hende esaki nan den bo horiba pasobra esei tambe ta otro hende nan di miedo mi ta hende kiko e ta sali. Bo sa mi kier a añadi un rato, Xiomara, ku mester e pa e muchanan i pa adulto tambe, tambe ta un regel pa bo keda shete meter leu di e speaker. Manera nos ta wak den nos kultura, nos ta gusta baila tras di e speaker ei paso holo ta kere mas duro e sonido ta mas dushi nos ta baila, pero nos oido ta bai. Dus un regla tambe ta keda shete meter leu di e speaker. Ya, esei ta konta pa hende grandi, pa mucha, pa nos tur. Dus e bo ta wak tur e kos chikitonan ku bo por bai hasiendo pa protehé bo oido, no? Dus si bo no ta hasi nada di dje, e e di biaha bo no ta bai sinti e efekto. E efekto ei ta bini despues di sinku, dies aña, anto tin ora bo ta bisa, ma dikon? Pero por ta sinku, dies aña pasá, m'a baila Den menos di shete meter di e speaker duro enanan. Cuanto ora largo? Cuanto ora largo, cuanto e decibel ta hopi biaha e decibel di speaker ni ta shen dies, shen binti. Mi tin un pregunta, bosonan tin tambe esnan cu kier haci test di oido, tin unda nan por bay haci esey? Sí, testen di oido por wòrdu hasí na FEPO, na de specialist tambe. Ta just yama, traha afsprak. De specialist segun mi si bo por walk in. Nan ta gratis, e testnan aki ta gratis. FEPO por tarda bo un tiki mas pa haña un afsprak, pero atrobe yama i nan ta nan lo zòrg pa bo haña un afsprak. Sí, tin hende ku mi ta kere ku di bèrdat si bo ta sinti ku Tin algo straño, bo tin pipnan den bo orea, bo no ta sinti ku bo ta skuchando bon mas, ta ora pa bo hasi e tèstnan akinan. Sí. I kuida loke bo tini, kuid'el. Pasobra ami sa di storianan di hendenan ku a pèrdè nan oido dor di aktividatnan asina aki. Nan a pèrdè esha no. Anto no ta nada leuk ora bo pèrdè esaki. Mi ke gradisí bosonan. Hopi danki pa bin awe i atrobe sigui hasi tremendo trabou ku boso Sigur ku si. Danki na kada un di boso miembronan. Sí, sigur ku sí. Masha danki. Asina nos tambe ta kontribuí na trese informashon valioso shonnan. No ta kosta bo nada pa buska bo earplugs en ta hasi bo nada. Solamente bo ta traha preventivo. Ta mihó ku lamentá. Aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo. E koe ta zona bon! Danki. Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Y nos ta continua cu mucho mas de Nos Mainta. Pa tur esnan cu ta puntra mi unda nan ta wak Nos Mainta bek riba YouTube, bo ta type Nos Mainta riba YouTube anto enan bo por haya tur Nos Mainta pa bo wak na momento cu bo kier, ora cu bo kier. Claro cu si, Shona. Nos ta hacié fácil pa bo. Y naturalmente si bo kier tuma contacto cu mi persona, Ivan of Allison, bo por haci esaki na sinku ocho sinku un mil. Bo tin juffrouw masha lief, mi Andreina ta contesta bo. Y nan bo por ta parti di e show. Si simplemente bo tambe kier tin kisas un edicion social cu nos, tambe ta posibel. Of bo kier ta un di nos clientenan pa diecisiete aña largo, bo ta more than welcome. Eynan mes bo ta yama tambe, sinku ocho sinku un mil. Bo ta puntra Andreina pa señora Linchi of Jackie, nan ta sirbi bo cu mil amor. Danki pa ta hunto cu nos semper tu mainta. Anto esun cu nos ta yama danki awe mainta tambe pa ta hunto cu nos ta Sherman. Sherman, bon dia! Bon dia, bon dia. Danki pa e oportunidad atrobe. Si, atrobe nos t'ey un tres un a cuminsa e aña binti binti seis. Hopi orguyoso pa wak e comunidad, e scolnan, e Centro di bario y hasta e lugarnan di futbal y beisbol cu ta acerca un tres un pa natuurlijk nan servicio pa charla, pero tambe e oido na nos comunidad y un tres un tur dia entre dos or y seis or. Anto ta importante den carnaval pa nos tin hopi bista, manera nos a caba di menciona, parti di oido, pero ban papia awo di e hubentud, Sherman. Nos sa cu actividadnan carnavalesco nos no por evita, hobennan tambe ke join, het ok. Pero nos mester tin, mi ta bisa otra vez, cierto reglanan. Sí. Ki ora bo ta bai, cu ken bo ta bai, unda bo ta bai para, ki ora bo ta bin cas. No por ta cu ta un free for all tini y no tin control. Ami ta bisa esaki flat. Si bo ta bou di diesocho, sorry, pero bo no por bai sin supervision, Sherman. No sa con abosonan lo papia cu mucha hobennan cu yama, nan ta bisa, si, mi mama no ke laga mi bai mi so. Wel, esei ta tur ora ta un reto, e ta algo fastioso pasobra e ta algo cultural. Nos ta wak cu carnaval no solamente pa ta pa adulto, pero tambe tin parada pa hoben, pa mucha y e ta toch algo den nos comunidad y rond di nos, si bo wak Brazil, Curaçao, otro lugarnan rond di nos, nan tambe ta wak e como algo pa famia. Ya, algu sí ku nos tur ora ta bisa, ayanan e parti di e adultonan ta bira mas importante. Pasobra nan ta e role models, e hendenan ku nan ta wak, nan ta kopia. Si anan wak nan tati i mama hasi kalke otro kos ku nos sa ku no ta bon, ta ménos agredabel, ku no ta sabí pa hasi i eindelijk Ful aña nos ta bisa nos yunan, no hasi tal i tal, no baila asina, no bai ku otro hende, no bebe alkohol, no hasi tal i tal, pero den karnaval komo adulto bo ta duna e voorbeeld ku bo ta laga los anto bai ful all out hasi tur eseinan ku eindelijk ful aña bo ta bisa pa no hasi, bel bo ta duna un mixed message. Anto añanan e muchanan ta bai bruha, anto nan ta bai follow otro hobennan di nan edat of un tiki mas grandi. Ya nos tur sa Ora bo tin diesseis aña, bo kier hang around ku e muchanan di diesocho aña. Bo tin dieskuater aña, bo kier ta ku e hobennan di diesseis. Anto asina bo ta bai, bo ta hasi grensoverschrijdende komportashon. Dus bo ta bai hasi eigenlijk algu ku abo den bo edat no ta kla p'e. Anto esei si, tur ora nos ta papia ku e young adults, pero tur ora tambe ku e hobennan ku ta role models pa esunnan mas chikito. Dus ora nos ta papia ku muchanan di diesseis aña, Natuurlijk, nos ta bisa nan no pa no usa alcohol, no no droga, no sigaria, nada di esey. Of bai om cu hende straño. Si, si, e ta parti di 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 e mensahe, pero nos tur ora ta laga nan sa, abo ta e role model pa e muchanan mas chikito, abo ta e role model pa bo ruman mas chikito. Dus si e ta wak bo canando. vulgar of usando alcohol of bisti riba un of otro manera, e ta bay copia kico abo ta haciendo. Bo sa Sherman, e cosnan ey mi no sa si nan a bay fe moda of ta ami ta esun cu ta pega den tempo, pero mi ta wak un cos y ayer a moba un par di cos, mi ta bisa, Shona, nos tin cu duna ehemplo, loke e, loke Sherman ta cay menciona. Bo por ta un cantante, bo por ta baila, bo por ta canta cancion di carnaval, wak con bo ta hacié dilanti mucha y con bo ta baila. Se muchanan ey ta vulnerabel, nan no sa kico ta bon y malo y loke bo haci nan ta bay imita bo. Nos tin tene cuenta cu nos ta role model na tur momento pa nos muchanan, tanto ami pa mi yu, pa pa otro muchanan, pa comunidad. Esnan cu tambe ta den carnaval, mi ta papiando kinan di artista, musiconan, Ban duna atencion na e hobennan cu tambe ta participa. Si nos ta bay baila bulgar, nan tin pensa cu ta esey ta the way to do it. Anto esey no ta e manera, sino mi ta kere tin hopi manera pa baila, mi no experto di baile, pero mi ta djis bisa cu tin cierto maneranan no ta apto. Vooral cu bo sa cu por ehempel tin hopi hobennan ta bay actividadnan awendia, ni modo, nan ta bay, nan ta gusta carnaval. Pero tambe otro cos cu mi ta bay riba dje strictamente ta e uso di alcohol bou di hubentud. E uso cu nos a wak den pasado, tin barnan den e parada cu bo ta wak e hobennan ki di un manera of otro tin conoci di nan, manera bo a bisa e sobrino, e primo, e prima, e ta bay busca alcohol dun'e. E no tin edad pa bebe. Di dos, intoxicacion grado dies cu bo ta haci den muchanan aki. Despues tira bo na e caminda, Dios sa kico nan a haci cune. Bira malo te hasta cu consecuencia cu e por fayece, no? Sigur Anto cu si. con aki nos tin cu papia severamente cu nos yunan. Si, sigur cu si. Anto p'esey ora bo ta dilanti di un klas papiando of hasta na e telefon un tres un entre e dos or y seis or, e ta hopi importante pa e ta hopi duidelijk cu nos mester sa kico ta e nivel prome cu bo bay carnaval. Ya, e ta hopi fastioso ora bo ta den carnaval pa, ok, bo ta wak bo ruman of bo primo haciendo tal y tal, e ta hopi moeilijk pa riba e momento ey cana bay anto tuma un decision cu bo eigenlijk no ta cla p'e. Dus, prome cu bo bay carnaval, sinta cu bo yunan, bisa nan, ok, bo ta bay carnaval, bo ta bay cu tal y tal persona, esaki ta bo ta bay wak, con bo ta bay bisa no, con bo ta bay aleha bo mes fe e comportacion cu bo sa caba cu bo no mag. Ya, e no ta cu e muchanan ta bira mane wild, tanto nan no sa kico por of no por, nan sa cu kico nan ta haciendo no ta pa nan edad, pero con pa bisa no riba e momento cu algo presenta, bo mester prepara bo yunan prome na cas, prome cu nan bay carnaval. Dus un gesprek por bay, e ta djis un voorbeeld, bo ta sinta cu bo yu anto ta bisa, ey, awe nos ta bay carnaval, Esaki ta un carnaval cu ta te anochi, esaki pa nos ta bay wak hendenan grandi, nan ta bay usa alcohol, nos ta contra di esey, ami como tata of ami como mama no ta bay hacié, bo tata si ta bay tuma un of dos, bo mama ta si ta coy un of dos biña, pero burachi ta algo mas leu. Kico abo, mucha homber of mucha muher di diestres aña, kico abo ta pensa di alcohol? Con abo ta wak e? Wel, E pensamentu ku abo tin ta korekto òf ménos korekto, ami ta a informá bo kiko ta e efekto. Anto riba e momentu ku bo ta tuma e momentu pa papia tokante di e komportashon ku nan ta bai wak den futuro, ora nan wak e nan sa, ey, di esei mi mama òf tata ta ta papiando. Avisá bo kaba. Nan a atvisá bo kaba. Anto ayanan e ta hopi mas mas fásil pa bisa, mi no ta bai para banda di e hendenan ku ta Tin e boter di Hennessy den nan man, anto ta bai full out. No, mi sa kaba kiko e boter ei ta, mi sa kaba kiko e holo ei ta. Mi ta bai para serka di mi famia ku no ta hasi Hende e safe, kombersé. hende ku bo ta sinti bo safe. Korekto. Otro kos tambe, no, ora ku abo komo mayor ta bai i bo yu ta bisa bo ku e no kier pa bo bebe, bo tin ku respetá su desishon. Si e ta bisa bo, mami, papi, mi no kier bo bebe, you have to do it. Ami ta hasi ora mi yu, mi ku mi yu sali, e ta bisa, ma, mi no kier ni un, kora dos, bo tin ku hasié. Bo tin ku hasié. Pasobra einan bo ta brinda e mucha e respèt, bo ta bo ta respetá su desishon. Pasobra si e ta bisa bo no, ta no, sho no. Dus cumpli cu nan tambe. Esco abo ta pidi nan cumpli cu un regla, si e mucha tin un regla pa bo, cumpli cu ne tambe. Sí, correcto. E ta mustrando e respet y loke e no ta haya leuk pa bo haci. Sí, anto atrobe tin diferente maneranan. Nos sa cu e ta un fiesta di famia. Wel, laga nos bisa cu wela ta bay, mama ta bay, tata ta bay. Wel, riba e momento cu toch bo kier. bai ku bo amistatnan, tòg kier e bebida òf baila riba un òf otro manera, bai all out pasobra e ta un parti di karnaval, no hasi e dilanti di bo yu. Laga wela ku e yunan, laga tanchi ku e yunan ku no ta hasi tur eseinan, òf nos tin e amigo Didi ku ta safe, e no ta bebiendo, wèl añanan e muchanan ta mas serka di dje pasobra esei ta un environment, un bida di e karnaval ku bo por wak, partisipá, pero esunnan ku kier hasi esei no hasié dilanti di e yu. Hasié añanan, no hasié mes, esei ta mas bon, pero si bo tog. No hiba nan mes e ora, Sharon. So mi ta bai explica bo, si ta esei ta bo plan, kon bo ta wak pa bo yu? No por. Kon bo ta bai tin bista p'e? Ban ta honesto. Bo no ta bai tin ni tempo pa bo, kòrda pa bo wak pa e mucha. Korekto. No hib'é, no hib'é, punt uit. I no bin bisa si, pero tin e tal prima ei ta bai ta enan, e ta, no. E ta e komportashon ku bo ta bai hasi, bo ta bai hiba i e grupo ei ku ta bai no ta apto pa e mucha. Korekto, No hib'é. korekto. Si, anto nos tin hopi diferente gruponan di hende ku no ta bai den karnaval. Den otro momentonan bo ta bai un parada pasobra esei ta algu ku tòg bo kier pa geef mee, esun di mucha, esun di dia òf kalke otro ku ta mas geregeld, mas komportashonnan ku bo ta haña oké pa bo mesun yu, anto despues bo ta lag'é pa e otronan no bai kuné. Abo ta por bai all out, bo ta bai ku bo friendsnan. Si bo bai na un bar anto un fiesta, bo no ta bai ku bo yu tampoko. Juist, e ora bo ta hib'é. Bo ta lag'é un otro kaminda òf bo no ta bai. Ami ta haña hopi importante ku e reglanan fe kas kaba Ta duidelijk kiko ta bai sosodé pa ora bo bai añanan, no surprisesnan ta bin, anto esei natuurlijk e mucha ta bai Konté wak. kiko e lo wak, kiko nan ta hasiendo pa e sa e bèrdat. Sí. I bis'é tambe ku e einan bo no mester ta. Juist, korekto. I si hende ta bin ofresé bo tambe ku e bebe, no ta tuma. Si hende ta bin bisa bo tuma tal kos, hende straño, bo no ta tum'é, ni kiko ke ofresé bo, ni ku e bebe ni ku e kome, no tum'é. Sí. E atrobe, si bo si bo a bai anto bo por haya bo sa unda bo ta ba ban pone ba bruha wowo dual mester bisa, bo ta buska por ehempel tin polisnan ta kana konstantemente den paradanan. Bo tini hendenan ku kisas bo konosé, bo ta ey bo por hiba mi na unda mi famia ta para pasobra mi ta wak kon mi por yega kon mi pero bo no ta bai buska ayudo serka hende manera bo kaba di menshoná ta ku bòter den nan man, bo ta wak nan ta huma. Wherever, nos, mi no ta worry mes kiko nan hasi, pero otro bo tin ku splika bo yu ke hendenan ei no ta hende pa den kaso di emergensia bo no ta rekuri na e hendenan ei. No, i i un un mensahe ku ora nos ta den lati di e muchanan, pasobra tin hopi skolnan ku ta puntra nos pa charla riba e momento aki, pa duna informashon ku hunta ku nos partnersnan meskos ku fada, tienda di edukashon, otro fundashonnan ku tambe ta pleita pa mas konsiensiashon, mas informashon, mas Protekshon pa nos hóbennan. Nos ta nos tin un lema ku nos ta haña hopi importante, Samen uit, samen thuis. Ya riba e momento ku bo ta sali ku un grupo, esei ta e grupo ku ta protehá otro. Ya den den un grupo di kuater hende, sinku hende, mester tin un ku ta bisa, ey, nos no ta bai ayanan, nos ta bai akinan. I e ta esun ku ta dirigí e grupito ei. No ta esun ku na final a pèrdè, boso dos a bisa, no, nan no ta kier bai, ami ta bai ku e mucha mucha aki, nos ta bai ayanan. Anto ayanan bo ta separá fe otro, anto na final esei ta e muchanan, e hóbennan, e adultonan, e welanan ku nos ta wak Lastra riba kaya sin sin otro hende bo tur ora tin e vraagteken pero ku ken e mucha aki a bin? Den e comments nan pero unda su tata i mama ta? Unda su best friend ta? Wel samen uit samen thuis ta e kos importante dus riba e momento ku bo tin kuater amistad ku ta bin na bo kas nan ta bin buska bo pasobra e tata tin e pick up anto boso ta bai huntu Hopi bon, e sinku ei, e tata ei, e persona ei ta hiba bo bek kas tambe, pasobra e, e grupo ta e responsabilidat di tur. Ya, no solamente abo mes, no, wak pa bo mes, no, wak rond di bo, bo grupito, ku huntu bo mester bai i ku huntu bo mester bin bek safe kas. Sherman, hopi danki pa esnan ku ta wak na momentonan aki i por ta hobennan ku kier kontakt bo, un tres un. E ta available. Bo tin e app tambe, korekto? Sí, nos ta available tur dia entre 2 or i 6 or. Meskos ku konosí, e telefònnumber ta e nòmber di e Fundashon 131. I banda di esei nos tin e app, esei sí nos ta bezig ku un update, helaas ainda, pero riba e momento ku bo tin e kaba den bo telefòn, bo por usa esei pa yama, pa WhatsApp i manda emails. Banda di esei tambe riba e momento ku bo kier mas informashon di 131, nos tin un YouTube channel ku ta 131 Aruba, pa ayanan bo ta haña asta mas informashon tambe di karnaval, tambe di derecho di mucha, di peer pressure, kon bo por deal, anto kon bo por bisa no i e samen uit, samen thuis kon presis esei ta traha. Sherman, danki. Danki pa e Ta oportunidat. contento cu Sherman ta bin awe. Asina mi ta bay haci henter siman, no? Bo ta bay haya diferente fundacionnan, bo ta bay haya diferente organisacionnan cu ta bini nos papia hunto riba e tema. Carnaval ta dushi, nos por celebre, pero sanamente, Sherman, sanamente. Mi no ke wak riba plataforma social e noticianan mahos, malo, no, ta basta. Aña habri un poko difísil kaba ku notisianan fasioso. Nos ke mas di konan eishonan. Ban hasi drechi pa asina aki nos por hiba e aña bon tambe. Pa ora aki, nos ta bai pa nos kolega Rosetta den Fitness. Aki rato nos tin mas di nos invitadonan. Welkom un bia mas den nos sekshon di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching i akinan na Dakota Shopping Paradise. Ok, masha fásil mes, nos ta kuminsá march it out. Hopi bon, semper importante prome ku bo hasi bo workout pa bo warm up. Ok, esaki ta yuda bo, bo sa kon aktivá, aktivá bo kurp, e spiernan, tur kos, pa bo no ranka sali mesora, ok. Evitá tambe blessures. Ok, pone un smile riba e kara i nos ta bai march it out. Yes, bo por kuminsá slow, semper ta great, bo por ta bo por pone bo, bo sa un klòk, un timer. Pa bo djis kana un rato, march it out. I asta manera bo ta kana riba bo treadmill, toch? Very good. Awor bo por hisa e speed un tiki mas, e pianan por bai mas ariba i nos ta ban konta. Ready? Five, six, seven, ocho mas. Ban. Ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos i uno. Atrobe, ban. Ocho, shete, seis, Cinco, cuatro, tres. Ok, nos ta ban stap ke pia dilanti. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Usa bo brasanan. Punch it out. Hopi bon. I uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete. Awor na banda. E mannan na banda. E pianan na banda. Very good. Hopi bon, hopi bon. Eight more is eight, seven, six, five, four, three, two. Nos ta bai ku nos pianan ariba. Uno, dos, tres. Nos ta konta, nos ta konta dos bia ocho. Yes. Atrobe ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos i uno. Very good. Nos bole march. E mannan ta bai ariba. Hala rosea y exhale out. One more time. Inhale and up. Y exhale out. Very good. Five. Y smile. Hopi bon. Awor dilanti ke mannan y pia. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas. Ban. Come on, you got it. Casi casi nos ta ready. Awor na banda. Bai. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas. Y ocho, shete, seis, cinco. Ban pe. Awor e ultimo. E pianan ta bai ariba. Nos haci ocho. Ok, shete, seis, Cinco, cuatro, tres, dos, uno. Hopi bon. Ok, mannan ta bai ariba. Inhale y exhale out. Un bes mas. Ban p'e. Man ariba y exhale out. Hopi bon. Great job. Y asina bo wak con. Simpel, nos hasi un workout i esaki bo por ripití tres bia un tiki mas, dependé na unda bo ta awor. Pero importante ta pa bo start. No pensa ki dia, ki ora, no. Djis kuminsá. I tur dia ta un dia nobo pa bo start atrobe, right? Nos ta topa otro next time. Follow mi riba social media i nos stay back den un otro edishon. Danki Rosetna pa e train y tur cos bon pa e aña aki. Oh, wak un look nobo tambe. Hopi bon. Continuando cu mucho mas, nos siguiente invitado awe ta Gabriel. Gabriel Marchena di Fundacion pa Nos Comunidad ta seca nos. Pasobra nan ta tin un tremendo aña aña pasá y nan ke sigui comparti cu esaki pasobra tin hende tin mester di ayudo y ora bo ta papia di coy come bo ta bisa mi ta yuda bo wea anto te otro aña mi ta yuda bo atrobe. Nos tin cu come tur dia. Gabriel, con bay? Bon dia Ivan, bon siman. Bon siman pa bo y contento di wak bo den e programa atrobe. Manera semper Fundacion pa Nos Comunidad ta hunto cu nos y nos ta hunto cu nan. Sigur cu si, Ivan, nos ta hopi contento con nos a cera e aña. Fundacion pa Nos Comunidad a ricibi diferente donacion di diferente gruponan, pero tambe di diferente comerciantenan cu echt a yuda nos temporada di fin di aña. Pasobra nos por a yuda mas di 500 famia. Mas di 500 famia. Sigur cu si, y esaki ta ta cu donacionnan no solamente di comestibels, pero tambe di productonan di higiena, productonan di baby, pa asina nos por a asister tur e famianan aki, cabamento di aña tambe. Bo sa, ora bo ta sinta scucha, tin mas hende tambe ta wak bo, ta bisa, wow, 500 hende a bia aki, y claro, e necesidad ta mas grandi cu 500. Pero con boso ta midi esaki memey di boso hendenan cu cada bes ta ricibi algo? Si, ta asina cu Fundacion semper ta haci un financiële toetsing, di cual nos ta pidi eigenlijk prueba di gastonan cu e personanan, e famianan ta pagando riba dje, pero tambe prueba di entrada, si tin entrada of si no tin entrada tambe nos ta busca pa sa e informacion aki y di e forma aki nos ta evalua pa wak si inderdaad e persona aki ta bini na remarke pa e ayudo. Atrobe Fundashon ta traha ku tur e otro instansianan sosial ku tin trahadó sosial tambe, manera un FCCA, bo tin Wit Gele Kruis, bo tin un Directie Sociale Zaken, di kual tur tambe naturalmente ta traha huntu ku nos formulario i di e forma aki tambe nos por tin un kontrol tambe riba kada petishon ku ta drenta i tambe di na banda esaki evaluá esaki pa duna aprobashon. E famia ta haña tur siman òf tur un be pa luna? E mesun famia ta keda haña i famianan ku ta bin aser? Si ta asina ku e ayudo dependiendo e kaso, pa kuminsá e ayudo ta temporal, dus pa kuminsá tres luna, evaluando atrobe despues di tres luna pa wak si por ekstendé pa seis luna i den kasonan ègt dependiendo atrobe e kaso, tin personanan ku tin un malesa króniko, tin personanan ku tin un problema mental, un problema ku adikshon, hopi bia e ta bai pa un ayudo struktural ku ta un temporada mas largu. Atrobe nos ta keda evaluá si so tin ora por sosodé ku den e mesun nètwèrk por bin un famia òf kalke persona konosí ku kisas por brinda un sosten ku e ayuda ta stòp. Pero atrobe e trabou ta keda semper follow up tambe ku dimas instansianan pa di e forma aki nos por sa tambe monitoreá e situashon mas mihó. Bo sa, bo a kontestá parti di un pregunta ku mi a prepará di bisa laga mi puntra bo esaki. Pasobra ta interesante pa nos televidentenan por haña informashon aki. Kiko ta e situashon ku boso ta haña e famia den? Pakiko ta yega na e momento ku e tin mester di ayudo? Sí, ta asina ku no solamente bo bia ta e problema finansiero, pero banda di esei tambe tin hopi persona ku tin ègt un malesa króniko òf un problema di adikshon, problemanan relashonal tambe ku a pone nan beland eigentlik na fundashon pa ayudo. I atrobe nos ta den un kultura ku no tur a ta fásil pa pidi yudansa. Hopi biaha nos tin e bèrgwensa. Hopi bia falta di informashon tambe ta pone ku nos no ta akudí na un instansia i hopi bia nos orguyo, nos tin un orguyo tambe kisas tambe ta stroba nos di pidi yudansa, pero atrobe fundashon semper ta duna tambe un konfiansa na komunidat ku nos semper ta traha den un manera profeshonal i den banda di esei tambe semper nos ta habrí pa yuda personanan di diferente kultura, nashonalidat, brindando, mirando semper riba e situashon tambe ku semper tin mucha den konstelashon di famia. Klaro, pero e famianan mes no tin otro famia? Bo ta wak esei por ta e tin un ruman, primo, bisiña ku ta familiar, pero e familiar tòg no ke hasi nada pa yuda. Bo sa ta mira e detayenan ei tambe? Korekto, tin kaso asina ku hopi bia tin un famia ku por ta pa motibonan finansiero mes no por yuda mas, otronan tambe problema relashonal ku famia ku ta pone no tin e kontakto mas, no tin un relashon mas ku por yuda eigenlik e persona ku ta den nesesidat. Atrobe fundashon ta mira ku hopi kliente tambe no tin un vangnet, un nètwèrk ku nan por konta riba dje. P'e ayudo finansiero pero tambe ayudo soshal emoshonal ku ta hopi importante. So tin ora tambe bo tin hende grandinan ku ta forma parti tambe di nos klientela ku hopi bia nan mester tambe e kontakto sosial, e komunikashon ku hende, interakshon ei hopi bia no tin dor ku hopi bia e famianan ta biba leu. Tin ora mi famia ta biba den exterior, tin ora tambe no tin contacto mes cu famia y ta pone cu nan ta cay den situacion bo ta bisa di depresion, isolacion. Claro, claro, mi por magina esey, pero parti di bosnan ta yuda mas cu parti comestibel? Primeramente comestibels, na banda di esey tambe nos ta yuda cu articulonan di cas. Articulonan di cas, pero pero e awa, e coriente, con e hendenan ta haci? Bosnan ta yuda p'e banda ey of tin otro Instancia ta Tin percurá hopi pa esei. bia otro instancianan cu ta bemidel cu esei, manera un departamento di asunto social, hopi bia tin e trahador social cu ta bemidel den casonan asina cu hopi bia por ta kisas mester haci areglo di pago, nan ta encarga mas cu esei y aparte tambe di e sosten financiero nan tin nan departamento tambe cu ta encarga cu esei. Wow, e hopi trabou. Ke men pa coordina tur esei, ke men boso ta sinta na mesa cu otro stakeholders? Sigur cu si, semper nos tin nos meetingnan multidisciplinario. Ku nos ta sinta ku diferente instansia pa asina tambe buska e mihó forma tambe pa traha mihó ku otro, pa strukturá e trabou di un forma ku nos por sigui brinda ayudo. So na final di dia, Ivan, nos tur tin un meta, nos tur ke yuda persona nesidat, nos tur ke yuda salvaguardiá e bienestar general di nos komunidat i den kuadro di esei semper ta importante pa nos por wak ki ta e mihó forma pa traha huntu pa nos por yuda nos komunidat. Gabriel a traha cuanto tempo caba cu e combinacion aki? Actualmente mi aki ta bay cumpli ocho aña. Ocho aña caba ta haciendo. Si, si. Y mi ta Y kico ta bo experiencia personal pa bo? Kico bo mes ta sinti? Si, e ta uno cu mi ta bisa ta un feeling impagabel. E ta eigenlijk hopi rewarding pa wak como ta yuda un persona necesidad. Bo ta drumi mas trankilo y pa bo wak tambe den casonan cu tin storianan exitoso cu di cual clientenan cu a sali for e situacion, a stabilisa nan mes financieramente, cu te cu nan mes a bira boluntario of bira un donateur di fundacion. Anto mi ta kere esei nan ta storianan impactante cu semper mi ta keda corda, so mi ta bisa wow, un cliente cu bo ta yuda den un temporada dificil ta Bin bek. bin bek fuerte y ta para fuerte bek den su zapato. Y ke yuda. Y ke yuda. Y ta sigui yuda comunidad. Y mi ta kere e union ta haci forsa pa semper nos comunidad ta solidario pa yuda un cu otro. So bo nunca sa ken por ta den un situacion dificil of ki ora abo mes por haña bo mes den un situacion dificil cu bo mester di un ayuda. Exacto. Bo no sa nunca ki ta pasa Ku algu ta pasa ku e trabou ku bo tin, bo a keda sin trabou den un momento, e lo ta ter periodonan kòrtiku manera bo a bisa, pa un dos, tres luna, despues wak ku bo por pick up, ta kosnan ku por pasa nos tur. Ban wak awor pa e aña aki, kiko ta e plannan proyekta? Si, pa e aña aki nos tin hopi bia proyektonan ku nos ta organisa normalmente. Henter aña nos tin e proyektonan di e back to school, nos tin esun di kumpleañero kontento, Nos tin tambe e proyecto di meal packaging, tambe e proyecto di comparti felicidad, tur ta proyectonan cu normalmente fundacion ta organisa, pero na banda esey tambe fundacion semper ta partner cu diferente comerciante, diferente gruponan di boluntario pa yuda cu e parti di donacion, pero tambe cu e parti di ayuda di boluntario. Fundacion ta semper ta haci un volunteer day tambe, caminda hopi biaha companianan local, un restaurant, un hotel, calke comerciante Ku ke forma un grupo di trahadónan pa bin fundashon hasi trabou boluntario. Na banda di nan hopi biaha nan ta hasi e donashon tambe pero nan ta empaketá tur e produktonan hinka nan den e food basket pa asina por entregá na e famianan ku nos ta yuda. I bo ta wak direktamente ku bo ta yudando bo propio komunidat. Boso komo fundashon ta sinti impakto di di situashon finansiero den sentido bo ta drenta un supermerkado awe Bo ta wak e kòpi ki pa sinku florin. Bo ta bira bin bèk et siman, bo sa, oke, awe mi por, pero mi mester dje otro siman. Mi ta buska e pa otro siman, e preis a subi ku un florin o dos. Boso ta sinti e impacto ei den boso trabou y loke cu boso ta haya bek ta mira birando menos pa bo sirbi esunnan cu tin mester? Locual nos ta ripara inderdaad cu e prijsnan ta subi, costo di bida a subi y una bes cu nos ripara esey tambe fundacion tambe ta sinti naturalmente. So nos tin cu haci nos inkopen, nos ta wak trobe ok cua producto kisas nos por cambia of sea ta e marca cu toch ta kere mesun producto pero cu e prijs ta uno mas abou di cual nos por cubri. So trobe fundacion ta depende di fondo di donacion pa yuda. I atrobe ku nos mesun budget tambe nos mester kreativamente bezig pa wak den ki forma tambe nos por kumpra e produktonan aki pa hinka den e pakete. Adishonal naturalmente nos ta haña donashon, pero e donashonnan tambe ta varia atrobe i nos ta ripará tambe semper den sierto temporada e donashon ta mas ku un otro. Bijvoorbeeld Temporada di fin di aña nos ta ripará ku hopi hende ke yuda, so temporada di ègt duna bèk, pero nos ke rekordá komunidat tambe ku ta henter aña nos ta yudando famia den nesesidat. Dus basikamente henter aña nos mester e sosten di komunidat ku donashon ku nos ta agregá atrobe na e pakete di komestibelsnan ku nos ta entregá. Dus di a banda ku nos mes ta kumpra produkto nos ta agregá tambe produktonan di donashon pa asina kompletá i hasi un bo ta bisa un pakete hopi mas amplio. Nos como particular, nos como pueblo general, nos tin un forma cu nos por tambe yuda cu algo, si e ta financiero of si nos tin comestibel den cashi cu toch nos por mantene esaki durante henter e aña. Tin tin posibilidad pa esaki? Si, sigur cu si. Hopi bia mi ta bisa tur persona una bes cu bo ta shop bo tin un producto di mas, Bo por drop e off bijvoorbeeld na Superfood cu semper y nana nos tin vast tambe un box cu por donation box cu por entrega productonan di comestibels, productonan di higiena cu tambe ta importante of productonan di baby di tal forma cu bo ta contribuyendo bek na fundacion. Si un persona ta bisa hey pa mi no tin un idea di kico mi por yuda cune, semper por tuma contacto cu nos por subi riba nos Facebook page Pa haña informashon atrobe nos Facebook page ta FPNC Aruba. Nos number di telefon ta sinku ocho ocho tres bia sero dos. Nos tin koleganan ku ta duna informashon di ki modo por yuda. Tin un persona si no sa tampoko i e ke tòg e ke yuda por duna donation monetario. E por hasi gewoon eskogensia di e suma ku e ke duna i e por mand'é riba e bankrekening di Aruba Bank number mil. I asina di e forma aki nos sa kaba kon nos por hasi bon uso di e donashon pa asina tòg E ayuda por yega na e famianan. Kiko ta loke mas bo ta sinti mester? Aktualmente Fundashon mester hopi di produktonan di higiena. Produktonan di higiena bo ta pensa riba toilet paper, bo ta pensa riba tandpasta, bo por pensa riba razorsnan, bo por pensa tambe riba wipes, produktonan di baby sigur tambe, lokual ta e pampers, e baby wipes, e oatmeal, tambe bo por bisa habon, tur esei produktonan eigenlijk ku nos ta aktualmente buskando pa haña donashon di dje. I si ta produktonan ku hopi bia tambe e preis a subi, nos ta pidi tòg komunidat pa yuda nos ku esaki, pasobra e ta importante. Bo ta bai den supermerkado, bo ta haña un bleki lechi, por ehèmpel, bo ta puntra mayornan ku ta hañando nan baby awor, un bleki lechi ta kosta riba trinta, kuarenta florin pa un bleki lechi, kon bo ta bai? E kosnan ku ta ta kosta dies florin, shete, nuebe, dies florin, no ta dura hopi ku kuarenta i piko florin pa un bleki lechi, anto Sí, correcto. E Y e ta, bida ta tremendo. Y e ta Y bo varia ke pa bo tambe. yu nan lanta saludabel, anto ora bo ta bisa ok, laga mi no dun'é e e e bleki lechi special pa pa baby, mi ta bisa dun'é esun otro, anto ku tin su konsekuensianan di salú pa despues. Sí, sigur ku sí, pero atrobe nos ta kere kere semper firmemente den e generosidad di nos komunidat. I nos ker hasi tur bo yamada na e komunidat di Aruba pa yuda aportá ku kalke donashon ku bo tin. Kalke tiki ta yuda i e ta hasi un diferensia i na final di dia bo ta yudando un famia, poniendo kuminda riba mesa, yudando ku un produkto di baby ku di kual hopi biaha bo ta bisa bo tin famianan ku ta depende hopi di esaki i na final di dia bo ta bisa ok mi a hasi un bon akshon, un bon akto di bondat ku na final bo lo wòrdu bendishoná. Klaro, klaro, sigur, sigur. Gabriel, hopi hopi danki pa comparti cu nos, bo sa ora cu tin mester, nos mainta t'ey pa boso, laga nos sa y porta ta abri. Sigur cu si, danki Ivan. Danki Gabriel. Nos ta bay den un pausa cortico, nos siguiente invitado ta na camino. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas, de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Y nos ta bek den nos mainta mas aki rato tambe nos tin mas di nos invitadonan pa ora aki. Nos lo bay pasa pa ganador infantil di tumba Jamerson Kelly kende por cierto nos ta felicita e, su mayornan, tur esnan cu a yud'el participa y hiba e corona di e tumba infantil caminda cu el a gana esaki. Ban wak. Cana pa mi. Laga mi scuch'el awenochi, Rocky Jamerson Kelly! Bonochi mi pueblo! Awor ku ta karnaval mi e trese mi oloshi kuerda kontento pa asina yun hende no perde tempo. E kuerda ta zona asina aki. Grrr, grrr, grrr. Ok, awor huntu ku mi. Uno, dos, tres. Grrr, grrr, grrr. Ok, awor si mi ta kla. Dwight Lose. Oloshi ta kana. Tik tok, tik tok. Ta kane ta kana. Tik tok, tik tok. Oloshi di fuerte ta. Tik tok, tik tok. Ta kane ta kana. Oloshi di mi matushi. Oloshi mi ponga mi boca ta bon no tin pura. Fo'i di esun mandushi di tabote esun. Ta un oloshi guarda riba kashi den atrai. Oloshi cumplido ku ta duna ora bon. Tik tok, tik tok, shen ora bati. Oloshi pa manda mi skol. Un ora bati. E ba trese mi kas. Sinku ora bati. Pa mi un katushi den kura. Ocho ora bati. E ta ora di drumi. Awor ku ta karnaval oloshi bo no tin pura. Kana poko poko pa nos tambe gosa un poko. Ami ku mi amigonan nos ta bai den karnaval. Oloshi mi amigo mi ka tende bo zonido. Oloshi di mi maduchi. Ami ku nene karnaval. Por eso Jesus ta bote esun. Bayene ku guarda pa e bai. Grr, grr, kana oloshi kana pa mi. Eso! Bon bon, hombo, tic tac, tic tac, ala un ko. Tremendo, masha masha pabien ku e esaki. I hunto ku mi, mi tin Adrian, kontentu di wak bo, Adrian Berg, ku su señora Roda. Kon bai señora? Tur kos ta netjes? Sí, danki. Ah, nice. Kontentu di wak bosnan i un bon aña ainda pa boso. Danki, igualmente. Seguro, mi ta dia 31 di januari, mi ta pidi tur hende ku mi topa bon aña. Sí, sí, sí. Promé luna ta den bai aki. Sí, ta kasi kaba. Fundashon Sentro di Bario Pira Plat ta hunto ku nos i tambe nos tin e parti di e Club Oanza ku nos ta mira riba nos dilanti aki di hopi shirt, buki, hopi kos bunita ku kosnan pa kompartí pa asina aki nos tin un bida hopi mas dushi naturalmente. Laga nos kuminsá un rato asina aki Adrian. Adrian, bon bini den e show. Konten di wak bo. Mi ta spera pronto nos lo ta seka boso un bia mas. Sí. Aña pasá nos haña hopi, hopi, hopi komentario di e programa tremendo ku a tuma lugá. Laga nos tene un tiki di bo parti i pakiko nos ta aki awe. Ok, prome mi ta kinan den kalidat di voorzitter di e fundashon. Anto nos fundashon tin diferente proyektonan, aktividatnan durante henter e siman. Ja, proyectonan ku nos tin ta e huiswerkbegeleiding, kas di músika, programa pa 60 plus, etcetera. I nos tin tambe un club di mucha ku ta yama Oansa. Nos tin un club di mucha i nos tin un club tambe pa hóben. E club di Oansa ta dirigí pa muchanan di kleuter te ku voortgezet onder, e promé aña di voortgezet onderwijs. Anto esei ta tuma lugá tur djabièrnè. E ta eksistí pa hopi tempu kaba i nos ta sigui promoshon'é e club aki pasobra e ta algu hopi bon pa muchanan. Claro, claro. Y p'esey nos ta bay pa e su mes, no? Sí, sí. E hefe. E hefe mes. E hefe sa cabo na cas tambe. Sí. Su señora Roda, con ta Roda? Bon bini den e programa. Bo ta directora di Club Owansa. Asina mes. Mi ta akinan como e directora di Club Owansa Piedra Plat. Y esey nos, mi ta dirigiendo e ya pa basta aña. Nos tin e club for di aña 2007. Sí, Dus basta aña. nos ta casi bai haci 20 aña. Dus na aña 27 nos ta haci 20 aña cu e club tur djabièrnè, menos dia cu no tin scol. Ora no tin scol, mainta of tin vakantie e siman ey, e djabièrnè ey tampoco no tin e club. Pero si tin scol normal, nos ta di seis or pa ocho or atardi. Nos ta mira hopi shirt, tur sort di color, masha bunita, buki, tur esakinan. Kiko ta e plan, kiko ta e idea na e momento aki? Ora e mayornan ta trese nan yunan pa bira miembro di club y e por ta nan ta bin un siman wak si nan ta gusta, despues nan ta sigui bin. E mayornan por cumpra e t-shirt segun edad, pasobra Oansa ta bay segun e edad y e klas cu e ta na scol. Anto e prome t-shirt blanco cu blauw ta di e kleuternan, 4 cu 5 aña, esey ta yama ositos. Despues nos tin muchanan cu ta bay basisschool, cu ta den prome, di 2 y di 3 klas di scol basico, eseynan ta haya e t-shirt geel. Si nan ta bay klas 4 y 5 y nan ta den e klasnan ey, nan ta haya color t-shirt color berde. Y si nan ta den klas 6 y e prome aña di scol secundario, nan ta usa e color blauw. Anto lidernan ta bisti color cora. Dus e ta un atardi di hopi color. Hopi cos nos ta centra nos mes ariba e colornan basico di cu muchanan mester sa. Y esaki ta bira manera un uniform pa ora cu nan ta bin Uniform di scol? tur siman, si. Dus nan por bistiele y nan ta haña punto tambe si nan tene bisti. Serio? Paso cada 10 siman nos ta wak ken a bin tur siman, ken a bisti nan uniform, ken sa nan vers, anto ora ey nos ta hunto, 10 nos ta bin hunto y nos ta parti premionan chikito. Pa e muchanan pa rekompensá. O Sí, antes sí, ta sí, traha ta un hopi estímulo, ku ta un estímulo pa e muchanan. un Oh, mi a aha. faya e biaha aki, pero e siguiente biaha mi ta perkurá. Exactamente. E ta traha ku hopi premio, rekompensa, duna algo bèk pa loke ku nan ta hasi tur I e siman. bukinan tambe ta di koló? Sí, Nan ta, e bukinan tambe ta segun bai? e koló di e edat. Edat, oké. Sí, nan ta di chispa, nan ta koló gel, si nan ta den e kuater, sinku klas, Nan tin berde y esnan mas grandi tin color Ki ta e blauw. contenido di e bukinan? Sí, nan ta haña e buki tambe cu nan por traha den dje. No regularmente, pero segun cu siman ta bay nan traha den dje tambe. Kisas ta bon pa cu un televidente cu no conoce of a yigi tende di Oansa pero no tin mucho informacion kico nos ta dunando explicacion despues di Sí, un scol atardi. nan por bon, sí, duna un tiki explicacion kico ta e trabou cu boso ta haci. Sí. Mi tin akinan e diferente splikashonnan. Un atardi na Club Owansa ta konsistí di memorisá. Memorisá versíkulonan di Beibel ku fásil, simpel, segun edat, pasobra ta na nivel di edat nos ta traha. Kleuternan ta siña kosnan simpel. E bai pa esnan di chispa ta siña un tiki mas moeilijk, e ta subi un tiki mas. Anto nos tin tambe storia ku nan por haña, bèrdatnan i balornan, norma i balornan di bida, bèrdatnan di Beibel, storia di Beibel, depende e tema ku nos trese dilanti. I nos tin weganan tambe ku tin un lider di wega ku ta hasi weganan segun koló riba un vèlt Special di Oansa pintá na e diferente kolónan pa nan por hunga e weganan ku nan mester den kompetitivo. Dus ken ta gana, kuantu punto, tur ta bai pa punto trobe i nan ta haña kua ta gana. I nan ta wòrdu atraé hopi bia pa e weganan. Nan ta bin pasobra tin e weganan, nan purá pa bai pafó pa nan hunga e weganan. E weganan ta hopi leuk pa e muchanan. Ya, bo ta keda ku traha ku mucha, nan mester move, nan mester ta den moveshon, so bo por tene nan paden henter ora. Bo ta trese nan pafó I pa tin nan hunga hopi weganan. tereno einan pa Sí, move. nan ta. Tin hopi tereno. Pero e nos nos por konsidera manera un trai merdia? Dus muchanan ta sali for di skol i despues merdia nan ta bin òf kon kon e ta No, funshoná? esaki ta seis or, djabièrnè. Aha, Un be pa siman. E fundashon Sí, laga. tin huiswerkbegeleiding Oké. djaluna pa djaweps. Anto djabièrnè no tin huiswerkbegeleiding, pero djabièrnè atardi seis or. Cu nan por Esei bir ta pa promé djabièrnè tambe. atardi seis or. Sí, nan por yega promé i despues mayornan ta buska nan bèk ocho or. Ah, oké. Sí, seis or pa ocho or. I e ta pa kualkier mucha. Dus kualkier mucha ku kier bin, Nan mayornan ta inscribí, tin un inschrijfgeld di diescinco florin y pa luna e ta dies florin. Anto e t-shirt tambe nan tin cu cumprele diescinco florin. Pero esakinan ta pa djabièrnè? Sí, pa djabièrnè. Pa djabièrnè so. Huiswerkbegeleiding no tin uniform, No tin esei nan ta uniform. bin cu nan uniform di nan school. E huiswerkbegeleiding esei nan ta cay bou di Roda tambe? Oansa no. E No, ta bai cay apart. bou di Oansa. No, e ta apart. Oansa ta apart. Ta un programa di tur djabièrnè. Ok. Ménos dia ku si djabièrnè mainta no tabata tin skol, e ora nos no tin oansa. Òf si e siman ei tabata liber di skol, E nos tampoko no no tin ta oansa. Pa Ta ki traha ku motibu esei? vakansi di skol. Ah, tambe ta haña vakansi. Sí. Sí. Nice, Adrian. Sí, sí, e ta un, e ta un club internacional, ya. E ta un programa cu a wordo desaroya na Merca for di aña diesnuebe sinkuenta y den e desaroyo di tempo ta sigui desaroya, modernisa. Anto nos por considerele e club aki un tipo di padvinder, ya. Bo sa, muchanan ta bini, nan ta siña den e direccion ey e ta. Su base ta un base cristian, anto e ta existi na mas ku mas o menos mil pais rond di mundu i tin mas o menos un 6000 di e tipo di clubnan aki na nivel mundial. Ya, kasi tur parti di mundu bo ta bo ta haña Europa, Afrika, etcetera. Anto e ta hopi dinámiko i e ta aktualisá ku e tempu. Ya, anto esei ta esei ta hopi bon. I e muchanan ku ta bini nan ta enjoy nan mes, ya. Ento e no ta nos por bisa e ta un kos religioso, e tin su base kristian si, pero e ta habrí pa tur mucha. I nos ta traha ku un averahe di aktualmente un averahe di 40 pa 50 mucha ku ta bini tur siman. I semper nos tin nos ta habrí pa mas pa mas mucha pa bini i sin distinshon. Ya, tur mucha mag i bini. I e prijs ta un prijs hopi ekonómiko, djis pa yuda nos kubri sierto gastonan ku nos tene. E ta dies florin, manera Rhoda a bisa, dies florin pa luna. I tambe ke pone énfasis, e ta drei meskos ku e e e mi sa e skol, e skol, e kandelario di skol. Asina ta eigenlijk e ta un programa diseñá pa 40 siman durante aña. Ke men e muchanan ta bini pa 40 siman den un aña. Ora tin aktividatnan spesial, por ehèmpel 18 mart, desèmber, semper tin programanan spesial. Christmas dinner, etcetera, etcetera. E muchanan ta forma parti di dje tambe. Fantástiko. Muy pronto nos lo ta live for di e sentro aki. Kaminda nos ta bai mas en detaye di tur e bunita trabou ku nan ta hasiendo pa nos komunidat. Nan mayornan, djis drop in, tuma kontakto ku nan i nan t'ei pa asina ki duna bo tur informashon ku bo ke. I kere mi, e ta hasi diferensia. Adrian, hopi danki. Mi kier djis pone énfasis riba algu ainda, ku e klup ta di, den e kaso aki ta pusha di kleuter te ku e promé aña di e voortgezet onderwijs. Pero aña pasá, òktober, nos a kuminsá ku un jeugdclub tambe. Pasobra e muchanan a yega diesdos aña mas o ménos, un tin mas aktividat pa nan. Anto awor nos a kuminsá ku un aktividat pa hubentut ku ta 12 pa 16 aña. Ku asina ku e Club Owansa kaba ochor, ya fecha ocho i mei, e e club pa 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 hoben ta sigui di biaha. Esei tambe ta habrí pa tur hoben, ta hopi dinámiko, ku hopi reto pa e e e hobennan i tambe nan tin aktividat dor ku nos tin un kancha, nan ta hunga vòli, diferente Actividadnan cu nos tin. Asina ta e hobennan tambe di 12 pa 16 aña ta welcome si ca nos. Tremendo. Muy pronto nos ta bay personal aya nan pa nos por wak con esaki ta sigui funciona. Adrian hopi biaha un biaha mas. Masha masha danki. Hunto tambe cu Roda. Roda, gracias su huiswerk, no? Hopi bon. Masha masha danki y danki pa bin seca nos un rato. Nos ta bay continua cu mucho mas. Ban tiki di ambiente. Ayera, por cierto, Youth Extreme a haci un tremendo trabao atrobe hunto cu e muchanan den e parada di fantasia cu a tuma lugar aya na San Nicolas. Y un di nan exito na e momento aki nos ta bay cu Ocean Camp. Adelante cu esaki. Soca music, jamming nice I say. Soca music, rolling nice I say. Soca music, jamming nice I say. Soca music. Soca is sweet, soca is nice. The soca is nice, yeah. Soca is nice. All over the land. Sweet, soca is nice. Soca music sweet. Soca music, ooh, rolling ice, I say sweet, sweet. Soca music, sweet, yeah. All over the land, sweet, sweet. Soca music. Ooh, nice up this party. Ooh, good vibes in this party. Ooh, nice up this party. This one for the ladies. I jam up the rum, girl. I jam up the rum, girl. I wind up the rum, girl. I wind up the rum, girl. Say, girl. Oh, dang, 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 Oh, dang, dang, dang. Mr. Man, good vibes in this party. Sweet woman, soca music sweet. Give me the soca. I like it, I like it, I like it, I like it. Bring it up, bring it up. Reach for the sky, reach, reach for the sky, reach, reach for the sky, reach. Point the straight high in the sky. Reach for the sky, reach, reach for the sky, reach, reach for the sky, reach, reach up high, high in the sky. Sweet, sweet soca music. Ooh, rolling eyes, I say sweet, sweet soca music. Sweet soca, sweet soca, sweet soca, sweet soca. Super esaki tanto. Awe mainta naturalmente nos ta den caba di ambiente carnaval. Anto nos tin e reina di tumba hubenil, cual ta Melody Franken, yiu di Rocco, cual nos a presenta pa bo tambe. Mucha cu haci un cos, un furor. Ya, famia di talento artistico ta bini. Ban cu Melody. Edad, 16 aña. Areglista, Dwight Leoneta. Compositor, Shendel Beaumont. Titulo di su tumba, Ban Cu Mi. Cantante, Melody Franken. Bon nochi, Aruba! Awe nochi mi ta invita tur di bosonan y tur esnan scuchando na cas pa ban cu mi. Ok? Ban pe! Sigur sigur e djasabra historia a tuma luga den e Tata y Yu cu a gana Festival di Tumba. Nos ta dispidi di boso pasobra nos ke laga bo wak e papi tambe Y canta no? Rocco. Claro, Ah, cu Rocco. Rocco tambe a gana. Dus Tata y Yu di fiesta, full famia Franken di fiesta tambe. Fantastico. Cu esaki, ban di biaha escenario un bia mas pa Rocco Te djarazon. Franken, Rey di Tumba! Areglista, Dwight Leoneta. Kompositor, Dwight Leoneta. Komposishon, Dekreto Ofishal. Kantante, ku un fuerte aplauso, Roderick Rocco Franken! Aruba bon nochi! Contento di por ta bek despues di shete aña den Festival di Tumba Aruba anto den San Nicolas. Wou, m'a bisa nan caba, ami no tin ningun problema pa canta tumba den San Nicolas pasobra San Nicolas tambe ta Aruba. Mi tin cu duna un pabien na Darren y tur e team cu haci un cambio hopi grandi. E ta un cambio cu ta tuma esfuerzo, e ta un cambio cu ta tuma curashi. Mi ke manda un pabien na Smaak p'e trabou cu nan ta haciendo y sigur pa Festival di Tumba. Cabayeronan, Bos a laga mi mi so ta competi cu e damanan awe. Unda bos na keda? No, pero sigur e tumba aki mi ke dedique specialmente na dos persona, dos tumbero grandi cu a bay laga nos den aña cu patras, Chicho Kok y tambe Robo Jandor. Den nomber di tur e tumberonan den historia, den nomber di tur esnan cu a carga tumba pa añas, e tumba aki ta pa bo. Deseo di mi pueblo, pa cu se respeta. Ok, mama, mama mia, buleria. Puebla pide un poco caliente anda pa' aquí. Aruba pide un poco caliente anda pa' aquí. Sube y calla, baila tumba. Sube y calla, baila tumba. Voy pa' arriba, la necesita. Voy pa' abajo, la persona venga bo. Un dulce, un lente, un tumba, sabroso, para de luz, no está pasando solo caliente, dulce ambiente, Puebla pide, Aruba pide, ambiente vamos a pegar arriba, pegar arriba, Atawo.